Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, si diligitis me mandata mea servabitis, et ego rogabo Patrem, et alium Paraclitum dabit vobis, ut maneat vobiscum in aeternum, Spiritum veritatis, quem mundus non potest accipere, quia non videt eum, nec coniosit. Vos coniositis eum, quia apud vos manet, et in vobis erint. Non relinquam vos orphanus, venio ad vos. Aduc modicum, et mundus meam non videt. Vos autem videtis me, quia ego vivo, et vos viventis. In illo die vos cognoscetis, quia ego sum in Patre meo, et vos in me, et ego in vobis. Qui habet mandata mea et serva tea, ille est qui diligit me. Qui autem diligit me, diligetur a Patre meo, et ego diliga meo, et manifestabo eim meim sum verbum Domini laustis.